reporter, tervist! Täna oleme külas inimestel, kes elavad täielikult ilma elektrita. Ja oli aeg pandud kell 12. Kuidas te siis ikka elate ilma elektrita siin aastal 2025? No mis siin rasket on, ega inimesed, eks ole, aastaid juba on elanud nii ja... Mis seal on kapis? Teil oli riided või mis see? No kurat! Härra, ma sain aru, et te elate üksi siin, et mis värk sellega on? See üks päev, eks ole, ukse taga tuli kraapima, eks ole. Ja no, mis ma ikka teen, vahest inimest tänaval niimoodi jätta ei saa. No. Võtsin vastu ainult päevaks, aga see on nüüd siin pool aastat juba olnud. Ma sa üür ära, ma ütlen sulle. Ta on tegelikult väga sõbralik mees. Me teeme koos süüa, me vaatame koos filme õhtul. Vaadake siin, eks ole, mida tema teeb, näete. Onja, see tema supp. See on kanasupp, aga kana pole jõudnud vastu. Selles mõttes see vesi läheb keema alles selles mõttes. Okei, aga mul tekib ikka küsimus, et miks te nagu siis ilma elektrita elate, et mis see probleem on nagu? No ega ütleme, et elekter enam kõige odavam ei ole. Sellepärast ma küsisingi, et kes te olete, et muidugi ei Vinkasso firma siin aeg-ajalt ukse taga, siis neid ma küll sisse ei lase. Oota, aga mis te siin taga on, kas siia võib ka minna või? Sina saate. Olete kõvad matkavennad, nagu ma näen, jah? Ei no varem sai selles magatud lihtsalt. Mis kuradi matka? Lubasid siia tuleku eest ju paarkümmend eurot. Jaa, me saame ikka raha sellest, see ei ole mingi nalja pärast. Ja. Ei no... Vaata aru, teil on Tallinna linn ukse taga praegu, teil on Inkasso ukse taga ja te lihtsalt lööte laiaks praegu siin. Mis töödevahetus teil on siis? Mis töödevahetust te teete? Ma praegu just olin ehituses ja nüüd kui veab, siis ma lähen ehitusse tagasi selles mõttes. Kuule, mine nüüd kapi tagasi äkki. Ära lõusi, ma ütlen. See oli siis meie intervjuu, kus me siis külastasime inimesi, kes elavad täielikult ilma elektrita. Teiega makske elektriarved õigel ajal ära. Ja jah. Eesti Energia võib sponsoreerida.